Паян пирӗн ҫӗршывра ҫӑлавҫӑсен професси уявӗ. Ҫак куна 17 ҫул каялла Раҫҫей Президенчӗ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫӑлав службинче вӑй хуракансене саламларӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри ҫӑлавҫӑсем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлипе пурнӑҫланине палӑртрӗ. Вӗсем тӑрӑшнипе кӑҫал республикӑра пушарсен шучӗ 10% чакнӑ. 287 ҫынна вилӗмрен ҫӑлнӑ. МЧС ӗҫченӗсем пушартан ҫеҫ мар, авари пулнӑ вырӑна ҫитсе арканнӑ лапчӑннӑ машинӑсенчен ҫынсене ҫӑлаҫҫӗ, пӗрремӗш медицина тата психологи пулӑшӑвне параҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫӑлавҫӑсем малалла та инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшасса, хӑйсен ӑсталӑхне аван кӑтартасса шаннине каларӗ.